La nuit de Carole la Luciole, d'Anton Krings, chez Gallimard Jeunesse. C'est l'été. Le soleil se couche à l'horizon. Carole la Luciole a invité ses amis pour leur donner une leçon d'étoiles à la nuit tombée. Léon, qui s'est prélassé au soleil toute la journée, soupire. Cette nuit, je vais geler. Ah, si les étoiles pouvaient être des soleils. Les étoiles sont des soleils, dit Carole, mais elles sont si loin dans le ciel qu'elles ne peuvent nous chauffer et à peine éclairer, alors que le soleil, lui, est tout proche. Alors, pourquoi on ne voit pas le soleil la nuit s'il est si près? Demande Léon. Parce que la terre tourne. Viens, on t'expliquera plus tard, dit Mireille. Chacun est bien installé sur sa fleur lorsqu'apparaît Carole qui les éblouit tous. Baisse la lumière, on ne voit plus rien. Tu nous as dit qu'on ne voyait pas bien les étoiles les nuits de pleine lune, et voilà que tu éclaires plus qu'elles. Carole, confuse, s'assombrit. Venez ici. Nous ne pourrons pas voir tous ce que je veux vous montrer. Venez me rejoindre derrière la maison, dit-elle en s'envolant. Et les voilà tous qui descendent de leurs fleurs. Mireille avance en tâtonnant dans le noir. Au secours, il y a un monstre là, hurle-t-elle, en pointant du doigt une ombre effrayante. Le monstre, c'est Frédéric, adossé à une fleur agitée par la brise. La lumière qui vient de la maison de Carole éclaire faiblement cette partie du jardin et projette des ombres mystérieuses. Ne t'inquiète pas, dit Frédéric le moustique. La nuit, tout change. On ne distingue plus que des formes bizarres et des couleurs sombres, et tout se confond. Alors, dit Mireille, la nuit, c'est impossible de vivre dehors. Pas du tout, dit Patouche. Les chauves-souris, les papillons de nuit, les mulots, les hérissons, les blaireaux vivent surtout la nuit. Tu peux d'ailleurs apercevoir quelques paires d'yeux qui brillent dans le feuillage. Et regarde là-haut, cette chouette qui s'envole. De jour, tu ne la verrais pas, car elle dort dans sa cachette. Mireille frissonne. Comme toutes les abeilles, elle préfère être chez elle quand le soleil est couché. Ce soir, c'est exceptionnel. Elle veut découvrir ce que l'on voit dans le ciel la nuit. Carole a apporté son calendrier lunaire pour donner un cours de lune. Regardez, pourquoi la lune change de forme et disparaît? On dit, interrompt Loulou, que c'est une menteuse. Quand elle décroît, elle ressemble à un C, et quand elle croît, elle ressemble à un D. Elle croît? Ça veut dire quoi? Demande-t-elle. Ça veut dire qu'elle augmente et donc qu'elle s'arrondit. Donc quand elle décroît, elle diminue. La lune est une menteuse. Oh, la menteuse, chantonne Adèle et Belle. Maintenant, je vais vous montrer la grande ours, la petite ours et l'étoile polaire qui est toujours fixe dans le ciel. C'est la dernière étoile au bout de la queue de la petite ours. Carole s'envole avec sa baguette. Elle semble relier les étoiles entre elles. 7 pour la grande ours et 7 pour la petite ours. On croirait qu'elle dessine dans le ciel, dit Barnabé. Je ne vois pas d'ours là-haut, dit Léon. On dirait plutôt des casseroles. C'est vrai, dit Carole. Mais la légende raconte qu'il y a très longtemps, un dieu qui s'appelait Zeus transforma une mère et son fils en ours et les lança à cet endroit pour toujours. Le pauvre, grommela Barnabé. Une étoile filante, une autre, vite, un vœu. C'est la nuit des étoiles filantes, dit Carole. Le mois d'août est la période de l'année où on les voit le mieux. Ce sont des cailloux qui, en tombant sur la terre, brûlent dans l'atmosphère et créent ainsi ces traces lumineuses. Ça fait mal si on en reçoit sur la tête? Demande Hugo l'asticot.
Ne t'inquiète pas, le rassure Carole, car la plupart du temps, ils sont réduits en poussière avant d'arriver sur la Terre, et les plus gros tombent souvent dans la mer ou dans les déserts. Pour cette nuit, ajouta-t-elle, ça suffit. Chantons maintenant la ronde des étoiles. Toutes les étoiles et toutes les planètes de notre galaxie forment une grande hélice qui tourne dans le ciel sans jamais s'arrêter. La Terre et la Lune et le Soleil aussi, entraînés dans leur ronde, tournent avec elle pour une éternité sans jamais s'arrêter. C'est pour ça que nous aussi, drôles de petites bêtes, toutes petites, dans ce grand univers qui jamais ne finit, on tourne aussi, sans jamais s'arrêter.